Peqqissutsimut naalakkersuisup Doris Jakobsenip Avannaani paasisassarsiorluni innuttaasunillu tusarniaajartorluni pisortatigoortumik angalanini ullumi aallartippaa. Ilulissat, Saattut, Uummannaq Qaarsullu tikinneqassapput. Uummannami innuttaasunik ataasinngorpat ataatsimiisitsisoqassaaq, marlunngornermi Saattuni pingasunngornermilu Qaarsuni ataatsimiisitsisoqassalluni. Nunaqarfippassuarni ilinniarsimanngitsunik sulisoqartoq soorlu kapisisinnaanngitsut taavalu aamma aaviisinnaanngitsut, mersorsinnaanngitsut. Tamakkua unammillernartuupput peqqinnissaqarneq eqqarsaatigalugu. Taamaammat suliassanik annertuumik aamma peqarpunga. Uani massakkut nunaqarfinni angalanissanni telemedicini annertusumik aamma paasisassarsiorfiginissaa, misilittagaasullu massakkut qanoq pitsanngorsartinneqarsinnaanersut pillugit, angalanera aamma pissarsissiginissaa naatsorsuutigivara.